Sprawiedlewie rozzelenk. Miał na miono jon, a był baro biednym knepa. Ciej mu zachłeża białka, nie miał nawet czym napylec w piecku. Ale do skrótkłe był felwarczny las. Tak te jon długo nie myślał, lejachł w pańści las, naladował sofura drzewa, w kółłę błożył sana i resił do dom. W drodze napłetkał głepon i spytał so, co on wieze. A tec widzę pon, wieza sano. A dze ty powiedzą drzewo, co to je ukryć z mego lasu. Skwerno pon to ju widzę, tec ty się na łezu. Przyjechał chłop do dom i rzecze do swojej białci. Je źle. Pon mnie spłetkał z drzewa, im da muszą iść do durę. Nie wisz, chłopie, jak bandzesz w sydze, to chtyś to bandzę robił. Lepiej zabija kura i panu ja zaniesesz. Może łęcy jeść podareje ta kara. Co było płeciąc? Chłop wziął kłeśka podpycha i szedł z nią do pana, którego przeprosił za ukradłe drzewo i przyrzekł, że ju więcej tak czegoś nie zrobi, a w podarenku przynosi mu kura. A ceś mnie płyty kurze, odpowiedział pon. Jejem z białką, mam 2 synów, 2 córci i jeść te. To co znaczy kura na tyle łesób? Jakże je płedzelec? Powiedz-że. Na to chłop na sztuczce zamyslał, a płyty mu rzekł. To je łatwy rzecz. Dla pana i jasnie pani, jakłe głowie do domu, powinna so dostać głowa. A córkom, co lubią letkłe chłedzec i wiedno letac, to skrzydła. Synom zys, co lubią wiele chłedzec i so zabawiac, przypadną nodzi. A co z resztą? Powiedzie z uśmiecha pon. To łez to nie dla mnie. Dzedzyc sa rozesmiał i łedesł chłopa skórą do domu. Chłop powiedział cała sprawa białce. Ale białka, jak to przeważnie bywy, była baro gadatliwy i powiedzia wszystkie sąsiadce, przychterne sa pochwaliła, że i chłop za jedna kura dostał całą fura drzewa od swego pona. Widzisz, rzekła sąsiadka do swego chłopa Józka, te nie do rajda. Nasz sąsiad Jen dostał od swego pona za kura fura drzewa, a te nic nie potrafisz zradzec. Jece dom piąc kur. Idź do pana, żeby ce dał przynajmniej 2 fury. Przyszedł chłop z 5 kurama do pona i rzekł to, co mu białka kyza. A dzedzec na to. A co już 5 kurama zrobia? Mam białka, 2 córci i 2 synów, a jeszcze do tego. Jakie mam je płedzelec? To je, panie, nie wiem. To idzie załe łacjana, to co rada. I on przyszedł i na pytanie, jak płedzelec 5 kur, odpowiedział. Pun, pani i 1 kura to je 3. 2 córci i kura to drego 3. 2 i synowie i kura to 3. 3. A je i 2 kury to tyś 3. Pun sa rozesmiał, kyzył wząc kury i 2 fury drzewa z lasu i łedesł chłopów do domu. Widzec, musiał to być baro szpuertowny pun.